Baban kaç kere uyardı benden habersiz dışarı çıkmayın diye. Of anne, bir haftadır otur patladık evde. 2 gün sonra İstanbul'a gideceğim zaten. Birkaç hediye falan baksak. İyi. Ben de şuradaki dükkana gideceğim zaten. Dikkatli ol, tamam mı? Tamam, Yine burada buluşalım. Lütfen fazla oyalanma. tamam. Hadi öptüm. Hoş geldin kızım. Merhaba, hoş bulduk. Kerpiç kerpiç üstüne kurdum bir yuva. Kerpiç kerpiç üstüne kurdum bir yuva. Binayı kurarken gördüm Leyla'yı. Binayı kurarken gördüm Leyla'yı. Binayı kurarken gördüm Leyla'yı. Ah Leyla, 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 etme bu nazı. Gel barışalım, baba kıysın nikahı. Gel barışalım, baba kıysın nikahı. Maşallah, güzel çalıyorsun. Nerede öğrendin? Teşekkürler. İstanbul'da konservatuvarda okuyorum. Neyse, size kolay gelsin. Eyvallah, selametle. Teşekkürler. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş Buyurun. bulduk.